Lectio libri Habacuc prophete. Usque quo domine clamabu et non exaudis. Vociferabor ad te violentia et non salvas. Quare ostendisti mihi iniquitatem et malitiam vides? Et vastitas et violentia est coram mem, et facta est contentio et iurgium exoritur. Et respondit mihi Dominus et dixint, scribe visum et explana eum super tabulas, ut percurat qui leger iterum. Quia aduc visus ad tempus constitutum, sed anhelat infinem et non mensietur, si moram fecerit expecta illum, quia veniens veniet, et non tardambint. Et celam Guidus in quo non est anima recta, justus autem in fide sua vivent. Verbum Domini, Deo gratiam.